Thilsiam Thu, bung 16. A thupi: Ismael pian thu. Chang 1. Zia lai ah chun Abraham zi Sarai chun cha himhim a nei puai. Ama'n Aigupta mi suaknu pakhat a nei in, a min chu Hagar ahi. Chang 2. Chuleh, Sarai in Abram kiang in, Ngai tia, Lalpa'n cha leh ei neisak ta pua'n, ka suaknu hi va pawl mai in, ama ah kipat hin chate ka nei khâk leh, a ti'n. Abram in Sarai thu chu a mang ta'n. Chang 3. Abram zi Sarai in, Abram Kanaan gam ah kum 10 a um nung in, a suaknu Aigupta mi Hagar chu a pui in, a pawsal kiang in a zi dingin a pe tai. Chang 4. Chun, Hagar a pawl phat in nau a hun vop ta'n, nau vop ahi ti a kihet phat in, a pi chu a hun musit ta mai a. Chang 5. Ziaphatchun, Sarai in Abram kiang in, Ka thil thok hi nang in a maw paw ta'n, ka suaknu chu la ângsia dingin ka hun pe ta hen, a gai hi ti a kihet phat in keima ei musit tai, a ti'n. Chang 6. Himaleh, Abram in Sarai kiang in, Ngai tia, la suaknu chu la khut ah um ahi, nangma'n pha la sak gual gual in a chung in bawl mai ta'n la, a ti'n. Ziaphatchun, Sarai in Hagar chu a hi genthei ma ma ta'n, tichun, a tai mang tai. Chang 7. Lalpa vansawlchâk pakhat in gamkeu ah tuinâk kiang ah, Sur zotna lam lai ah chun a la lamtua a. Chang 8. A kiang in, Sarai suaknu Hagar, khoi ah kipat hung la hem? Khoi tak ah chia ding la hem? ti'n a hun dong a. Ama chun, Ka pi Sarai kiang ah kipat jam mang ka hi, ti'n a dawnhu a. Chang 9. Lalpa vansawlchâk in a kiang in, La pi kiang in chia kit inla, a thu thu'n va um ta'n, a ti'n. Chang 10. Lalpa vansawlchâk ma chun a gen zom zel a, La suante chu simsenlo khop in hi pung ding ka hi, a ti'n. Chang 11. Chuleh, Lalpa vansawlchâk ma chun a kiang in, Ngai tia, nau la vop ta hen, chapa hun nei inla tin, a min in Ismael la hun sak ding ahi. Lalpa'n la genthei dan hi a hetpi tâk ziak in. Chang 12. Ama chu mihing lak ah gamsa biltung gual hi'ntin, ama chun mitin do intin, mitin in ama hun do in au, a suapite zosia huat in um zing in a, ti'n a gen tai. Chang 13. Tichun, a kiang ah thugen Lalpa min ding ah chun El Roi a sak a, Pathian chu ka mu tak tak a, zia nung ah chunle hing leh dam ah um nalai ka hi maw? a ti'n. Chang 14. Zia tuikul min ding ah chun Beer Lahai Roi a sak ta'n, zia chu Kades leh Bered khua kikâl ah um ahi. Chang 15. Chun, Hagar in Abram chu chapa a hin piak a; tichun, Hagar in chapa a hin piak chu a min dingin Ismael a sak ta'n. Chang 16. Hagar in Abram â ding ah Ismael a hin piak lai ah chun, Abram chu kum 86 mi ahi tai. Thilsiam Thu, bung 17. A thupi: Thuthung teptena. Chang 1. Abram chu kum 99 ahi in, Lalpa a kiang in a hung kilâk a, a kiang in, Kei El Shaddai chu ka hi'n, ka ma-âng ah chia inla, phabukim in um ta'n. Chang 2. Chuleh, nang tawh i kikâl in thuthung siam ing ka tin, nasa tak in hun hi pung ing ka, a tia. Chang 3. Abram in a mai ah leitual si hial in a bokkhup a; ziaphatchun, Pathian in a kiang in thu a gen a. Chang 4. Ngai tia, ka thuthung chu nang kiang in ahi ka thun; tichun, nam chuam chuam tampi suanpa hung hi ding la hi. Chang 5. La min le Abram hi ta pua'n tin, la min chu Abraham hi zaw ta'n la, nam chuam chuam tampi suanpa hung hi ding la hi ziak in. Chang 6. Nasa tak in chi hun suansak ing ka tin, nangma kipat in nam tampi hun pawtsak ing ka tin, nangma ah kipat in leng tamtak hung pawt in au. Chang 7. Kei leh nang leh la suante suan sawn sawnte tiang inle ka thuthung, nang â ding leh la nung ah la suante â dingin a Pathian uh hi dingin kumkhua thuthung dingin hi det ding ka hi. Chang 8. La malzinna Kanaan gam zosia hi nang leh la nung ah la suante kiang ah la kumkhaw go ding un hun pia'ng ka; tichun, keima hi a Pathian uh hi'ng ka, a ti tai. Chang 9. Chuleh, Abraham kiang in Pathian in, Nang in vang ka thuthung hi la vop zing ding ahi; nang leh la nung ah la suante suan sawn tiang in la vop zing ding uh ahi. Chang 10. Zia hi kei leh nang leh la suante kikâl ah ka thuthung la vop zing ding uh chu ahi: La lak ua pawsal taphot a zek uh la tan ding uh ahi. Chang 11. La zekvun taksau chu la tan ding uh ahi'n; zia chu nang tawh i kikâl ah thuthung teptena hi ding ahi. Chang 12. Chutichun, la lak ua kuale ni 8 ah upa chu la suante suan sawn sawn tiang inle, la suante hi khel khel lo le, la insung ah piang a hem, mikhual kua kiang ah kipat hi ziang leh le, dangka sum ah la chawkte le a zek uh la tan ding ahi. Chang 13. La in a piang le, dangka sum ah la chawkte chule a zek uh la tan ngei ngei ding uh ahi; tichun, ka thuthung chu kumkhua thuthung hi dingin la taksau ah chun um den ta hen. Chang 14. Pawsal zek tanlo, a zekvun phe tanlo ah um chu, zia mi ngei chu a chipite lak ah kipat in hi mangthai hi'ntin, ama chun ka thuthung botsia ahi, a ti'n. Chang 15. Chun, Pathian in Abraham kiang ah chun, La zi Sarai kha a min in Sarai hi ta pua'n tin, Sara hi zaw ta'n a. Chang 16. Ama chu maljawl ing ka tin, chapa le pia'ng ka tin, ahi, maljawlna'n vuk ing ka tin; ama chu nam chuam chuam suantunu hung hi ta'n tin, nam chuam chuam lengte chu ama ah kipat in hung pawt in au, a tia. Chang 17. Ziaphatchun, Abraham chu a bokkhup ah, a nui ta'n, a lungthim in, Kum 100 mi hin cha nei ding a dia aw? Sara le kum 90 ahi nung ah hin cha nei ding ahi dia aw? a ti'n. Chang 18. Chuleh, Abraham chun Pathian kiang in, Ishmael hi hi mai ziang leh maw? a ti leh, Chang 19. Pathian chun, Hilo e, la zi Sara chun chapa hun hin piak tak tak intin, a min chu Isaak la sak ding ahi. Chuleh, ka thuthung chu ama leh a nung ah, Chang 20. Ishmael chungthu ding la ti dan le ka hun hetpiak nai; ama chu ka maljawl tai; nam tamtak suansak ing ka tin, nasa tak in hi pung ing ka tin; ama chunle leng 12 hing intin, nam lian tak in hun siam ding ka hi. Chang 21. Ka thuthung vang chu Sara in kum kit tu hun hileh a hun neipiak ding pa Isaak kiang ah chun sudet zaw ding ka hi, a tia. Chang 22. Abraham kiang ah thu a gen zaw phat in Pathian chun a chia tosan tai. Chang 23. Tichun, Abraham in a chapa Ishmael tawh, a in a piang zosia tawh, dangka sum ah a chawk zosiate, Abraham inkuante lak ah pawsal taphot chu a pui a, Pathian in a kiang ah thu a piak gual in, zia ni ma ma chun a zek uh a tan piak sik sek tai. Chang 24. Abraham chu a zek tan hun lai ah chun kum 99 mi ahi tai. Chang 25. A chapa Ishmael chu a zek tan hun lai ah chun kum 13 mi ahi. Chang 26. Zia ni ma ma chun Abraham tawh a chapa Ishmael chun a zek uh a tan tau a. Chang 27. A insung mite lak ah pawsal zosia, a in a piang leh khualgam mite ah kipat sum ah a chawkte chunle ama tawh kigual in a zek uh a tan chiat tau hi. Thilsiam Thu, bung 18. A thupi: Abraham tawh Sara kiang ah chapa tiamna. Chang 1. Mamre gangpi thingbul ah chêng Abraham chu a puanbûk kotkhâk bul ah nisa nuai ah a chut lai tak in, Lalpa chu a kiang in a va kilâk ta'n. Chang 2. A vak khawdâk ah a et leh, ngai tia, a maijawn tak ah chun mi pathum ding zing hi a vak mu'n; amau chu a mu phat in, a lamtua dingin a puanbûk kotkhâk bul ah pat chun a tai phei a, leitual si'n bokkhup in chibai a bûk ta'n. Chang 3. Ka lalpa, la doisaknau chang tâk ah lei ngai ua leh, la suak hi ei pal theng zing kiu in. Chang 4. Tui neu khat hun lau henla, la keng uh sil unla, zia thingbul lim ah hin chawldam ta diu in. Chang 5. La kisukhal deuna ding un vaithum neucha hile le va lâng ka tin, zia zaw chuleh chia theng na'n lau; zia ding ziak ah chun la suak kiang ua hung hi ding la hiu a, a ti'n. Amau inle, La ti gual chun va bawl ta'n, a tiu a. Chang 6. Chun, Abraham chu puanbûk sung ah Sara kiang ah chun kin tak in a va lût ah, a kiang in, Chângbuang tena dim thum la'n la, mêk inla, nêk dingin hun siam kin in, a ti'n. Chang 7. Chuleh, Abraham chu bawnghon lak lam ah va tai in, bawngno mam pha tak pakhat a hun la, a suakpa kiang in a pia'n, kin tak in a hun siam vat vat a. Chang 8. Bawngnawi khalte, bawngnawite leh bawngno sa a siamte chu a chawi a, a nêk ding un a va lui piak a. Chuleh, a nêk zing lai un thingbul lim ah chun a ding zing a. Chang 9. Amau chun a kiang in, La zi Sara khoi a um a hem? ti'n a dong un. Ama chun, Puanbûk sung in a um hi, ti'n a dawnhu a. Chang 10. A lak ua pakhat chun a kiang in, Kum kit tu hun hileh hung ve tha kit tei ding ka hiu; chuleh, ngai in, la zi Sara in ziaphat chuleh chapa nei ta'n a, a ti'n. A nung ah puanbûk kotkhâk ah chun Sara in a thugen chu a la ngai zing a. Chang 11. Tu'hin Abraham tawh Sara chu a têk ta ma mau a, numei dan pangai le Sara chung ah chun a bei ta ngal a. Chang 12. Sara chun, Ka têk nung leh ka pawsal le a têksiat nung ah hin, zia gual kipâkna chu ka neina dia aw? ti'n a lungthim in a nui tai. Chang 13. Lalpa'n Abraham kiang in, Sara in, Kei têksepi hin cha nei tak tak nalai ding ka hi dia aw? tia bang ding a nuiza a hem? Chang 14. Lalpa â dingin thil haksa talua a um ah a hem? Ka hun tiam a tun tak leh hung kit ing ka tiu in, Sara hin chapa nei in a, a ti piak ta'n. Chang 15. Sara chu a lau ziak in, Ka nui puai, ti'n a kilep ah; ama chun, La nui ngei kha lam, a tia. Thupi: Sodom khua gawtna ding genlawkna. Chang 16. Ziaphatchun, mite chu a dingdok un, Sodom khua lam chu a en un; Abraham chun amau thadok dingin a zui pek a. Chang 17. Lalpa chun, Ka thilbawl guat hi Abraham kiang ah hin ka im dia aw? Chang 18. Abraham hi chi lian tak leh hât tak hung hi ngei ding ahi ti leh, ama ziak ah khawvel chitin maljawl in hung um ding ahi ti ka muchian ngal in. Chang 19. Lalpa lampi a haw theina ding un, a nung ah a chate leh a inkuante thil dik tak ah hi ding leh vaihawm gual ah um ding ah thu a piak theina dingin, ama chu ka guat ta ngal in; a chungchâng thu Lalpa'n a gen chu Abraham chung ah a tunsak theina dingin, a ti'n. Chang 20. Ziaphatchun, Lalpa'n, Sodom leh Gomorra lawtsiatna kikothawm gi hi a ngai talua'n, amau gitlona la a huaisia ngal in. Chang 21. Tu'hin va chia suk ing ka tin, mipite kikona thawm ka kiang ah hung tung gual hi ahileh hilo va hechian ing ka, a ti'n. Chang 22. Zia kipat chun mite chu a kihei un, Sodom khua lam zuan in a chia tau a; ahi'n, Abraham chu Lalpa âng ah chun a ding zing a. Chang 23. Abraham in a vak nai ah, a kiang in, Midikte chu migilote tawh sumangthai khawm ziang ding la hem? Chang 24. Khawpi sung ah midik 50 um taleh, amau ziak ah chun khua chu hawi diak lo ah sumangthai tho tho ding la hem? Chang 25. Nang lawm lawm in zia gual ah chun midikte chu migilote gual ah bawl mai ding leh, midikte chu migilote lak ah a thi khawm mai ding uh chu phalsam ding la hem? Lei chung zosia a vaihawmpa chun diktak in bawl lo ding la hem? ti'n a dong a. Chang 26. Ahi'n, Lalpa chun, Sodom khawpi sung ah midik 50 ka mu chun, amau ziak in khawpi pumpi chu hawi mai ing ka, a tia. Chang 27. Abraham in, Ngai tia, kei meivam leh leivui mai hin Lalpa chu ka ho lak law ta ngal hen. Chang 28. Midik chu 50 a tinna ding panga bang in a sam thei a, panga'n a sap ziak in khawpi pumpi chu sumangthai ding la hem? a ti'n. Chun, ama'n a kiang in, Zia khawpi son 45 ka mu zaw chun sumangthai pua'ng ka, a ti'n. Chang 29. Chun, ama chun a ho kit a, Zia tak ah chun 40 bep le la mu mai thei hi, a ti kit a. Chun, ama chun, 40 ziak inle sumangthai lo mai ding ka hi, a ti'n. Chang 30. Ama chun, Aw Lalpa, la lungna kin la, genna lai ing ka, zia tak ah chun 30 bep a um uh le ahi mai thei hi, a ti'n. Ama'n a kiang in, Zia tak ah chun 30 bep a um unle sumangthai pua'ng ka, a ti'n. Chang 31. Ama chun, Ngai tia, Lalpa chu ka ho lak law ta ngal in, zia tak ah chun 20 bep le la mu mai thei hi, a ti'n. Chun, ama'n, 20te ziak inle hi mangthai pua'ng ka, a ti'n. Chang 32. Chun, ama'n, Aw Lalpa, lungna kin la, khatvei bep hun genna lai ing ka, zia tak ah chun mi 10 bep la mu mai thei hi, a tia. Ama'n, 10te ziak inle hi mangthai pua'ng ka, a ti'n. Chang 33. Tichun, Lalpa chu Abraham tawh a kiho zaw phat un a chia ta'n, Abraham chule a umna lam in a chia kit tai. Thilsiam Thu bung 19. A thupi: Sodom khua mite siat dan. Chang 1. Vansawlchâk panite chu nitâk lam in Sodom khua a tung tau a. Lot chu Sodom khawpi kulkot khâk ah chun a la kichuan. Lot in amau chu a la mu in a lamtua dingin a dingdok a, leitual si bokkhup in chibai a la bûk a. Chang 2. Chuleh, a kiang un, Ka lalpate, lungsiat tak in la suak in ah hin hung lût ta diu inla, tu jan giak unla, la keng uh sil ta diu in, zing leh matak ah tho in, la chiana ding lam un chia na'n lau, a ti'n. Himaleh, amau chun, Hi mai zen lo e, khawlai ah giak zawng kau, a tiu a. Chang 3. Ahi'n, ama'n a zawl ham ham a, tichun, a in ah chun a lût tau a, a nêk ding uh a siampiak a, thawipanglo vaithum a kang a, a ne tau a. Chang 4. Himaleh, a imut mau in khawpi sung a mi, Sodom mite ngei, vêngtin a mi zosia, a têk a khang kidang lo in, a leng ua hung khawm in, in chu a hung um tau a. Chang 5. Lot chu a hun ko ua, Tu jan ah la kiang ah mi hung lûtte kha khoi lam ah um a tau em? Amau ka pawl theina ding un ei hun pedok in, a tiu a. Chang 6. Lot chu a pawt a, kot a nung khâk zaw phat ah chun a kiang un a va chia a. Chang 7. A kiang un, Ka hun ni la hiu, unaute haw, chuti lawm lawm ah chun gilo kiu in. Chang 8. Ngai un, pawsal pawlkhâk nailo chanu pani ka nei hi; amau hi hun pedok ing ka tin, la nop nop uh law mai un; ziate hi vang bangma law kiu in, ka in hung bêl ahi ngal un, ti'n a dawnhu a. Chang 9. Himaleh, amau chun, Pawtdok in, a ti bep uh le hilo in, Zia mihingpa phiangsan hi zia tak ah hin a hung pêmlût in, tu'hin vaihawm ah pan a gona lai set in, tu'hin chu la zinte chung ah bawl sâng in nangma chung ah bawlse zaw ding ka hiu, a ti nalai set un. Tichun, Lot chu hun baw in kotkhâk hi siat guan a hun nai tau a. Chang 10. Ahi'n, a zinte chun a khut uh a hun lam un, Lot chu a kiang ua insung ah chun a kailût un, kot chu a khâkchak tau a. Chang 11. Chuleh, kotkhâk bul ah mite chu a têk a khang in a mit uh a hi thum piak un; tichun, kotkhâk hawl in a kimai sau sau zing tau hi. Thupi: Sodom leh Gomorra suksiatna. Chang 12. Mite chun Lot kiang in, Zia khawpi hin chanau kinaipi, mâkpate, chapate, chanute leh a dang him him le la nei um? Ziate zosia chu puidok sik sek in. Chang 13. Zia khawpi ah mite sualna thuak zo lo ah kiko thawm hi Lalpa ma-âng ah a tun nasat ma ma tâk ziak in, zia khawpi hi hi mangthai dingin Lalpa'n ei sawl uh ka hiu. Chang 14. Chutichun, Lot chu a va pawtdok ah, a chanute kichênpi ding a mâkpa hung hi dingte kiang ah chun, Tho unla, zia khawpi hi nusia un; Lalpa'n zia khawpi hi hi mangthai ding ahi ngal a, ti'n a va gen a. Himaleh, ama chu a mâkpa hi dingte ngai ah chun tawhthu gen gual bep ahi tai, a tia. Chang 15. Ahi'n, phalvâk ah chun vansawlchâkte chun, Tho unla, la zi tawh zia tak ah um la chanute pani hi puidok in; chutilo chun, zia khawpi gawtna hin hi mangthai khawm in um khan lau, ti'n Lot chu a tomnaw tau a. Chang 16. Himaleh, ama chu a muang ma ma a, Lalpa'n ama chu a hepi ma ma ziak in, mite chun ama leh a zi leh a chanu panite a khut ua man in, khawpi pawlam ah chun a kaidok tau a. Chang 17. Chutia a kaidaw zaw phat ua chun, La hinnau humbitna dingin taidok unla, nung lam en lo hial in, phaizang ah hinle la chawl him him lo ding uh ahi; tâng lam ah hin taidok un, chutilo chun mangthai khan lau, a tiu a. Chang 18. Ziaphatchun, Lot in a kiang un, Ka lalpate, zia gual chu hi ki hen. Chang 19. Ngai un, tu'hin la suak in la hepinau ka mu ta'n; nang in la zangaina chu la hi lian a, ka hinna humbitna ding ah ka chung ah la latsak ta ngal in; tângsâng lam ah son chu tai zo pua'ng ka, thilphalo in ei hun huam in thi ziang kha'ng ka. Chang 20. Ngai tia, zia khua saw taina dingin a nai pen ah, khaw neucha le ahi ngal in; zia tak ah son ei tailutsak zaw ta'n aw; tichun, ka hinna hi humbit in um ding ahi, ti'n a don a. Chang 21. Chun, ama'n a kiang in, Awle, la thildot chu ka hun phalpiak hi; la gen gual in zia khua chu suksiat hi pua'n a. Chang 22. Kin gang inla, zia tak ah chun tai in; zia tak chu la tun masia bangma bawl theilo ding ka hi ngal in, a ti'n. Ziaziakchun, zia khaw min chu Zoar a sak tau a. Chang 23. Lot Zoar khua a tun tawh kituak in nisa a hung suak tai. Chang 24. Lalpa chun Sodom leh Gomorra khawpi chung ah chun van ah Lalpa kiang ah kipat in mei leh kât a hun zuksak ta'n. Chang 25. Zia khawpite chu tawh, phaicham zosiate, khawpi sung ah mi um zosia le, lei ah thil kek zosiate chule a hi mangthai sik sek tai. Chang 26. Himaleh, Lot nung lam ah a zi chu a la kinunghei a, chikhuam a suak tai. Chang 27. Chun, Abraham chu zingkâl matak in Lalpa ma-âng ah a dinna mun ah khan a hang chia a. Chang 28. Sodom leh Gomorra lam leh phaicham gam zosia chu a vak thil a; chuleh, zia gam ah meikhu chu hâltuina meikhu gual in a kitungto vung vung ziang tai. Chang 28. Sodom leh Gomorra lam leh phaicham gam zosia chu a vak thil a; chuleh, zia gam ah meikhu chu hâltuina meikhu gual in a kitungto vung vung ziang tai. Chang 29. Chun, Pathian in phaicham khawpite a hi mangthai lai ah khan, Pathian in Abraham chu a he zing in, Tichun, Lot chênna khawpite ahi mangthai lai ah chun, Lot chu sukmangthaina lak ah pat in a hukdok tai. Thupi: Moabte leh Amonte hung kipatna jachâk um. Chang 30. Lot chu Zoar khua kipat in a chia to a, Zoar khua chun a chên ngamlo ziak in, tâng gam ah chun a chanu panite chu tawh a va chêng tau a. Tichun, a chanute chu tawh kawlhawm ah chun a chêng den tau a. Chang 31. Ahi'n, a upa zawnu chun a naunu kiang in, I pa hi a têk ta'n, khawvel dan gual ah ei pawl dingin zia gam ah hin pawsal pakhat cha le a um ta pua ngal a. Chang 32. Hung in, i pa hi uain dawnkhamsak hitin, suan manglo ah i siam theina dingin luppi hiti, a ti ta. Chang 33. Zia jan ah chun a pau chu uain a dawnkhamsak tau a. A upa zawnu chu lût in, a pa kiang ah chun a va lum ta'n, ama va lup lam leh a thawdok kit lam chu a pa'n a he diak puai. Chang 34. Chuleh, a zing ah chun a unu chun a naunu kiang ah chun, Ngai tia, tu jan ah khan i pa kiang in ka va lum in, tu jan hinle uain dawnkhamsak kit hitin, nang chia inla, i pa suan beilo ah i siam theina dingin a kiang in va lum in, a ti'n. Chang 35. Zia jan ah chunle a pau chu uain a dawnkhamsak kit tau a. A naunu chu tho in, a pa kiang ah chun a va lum ta'n, a pa chun a va lup lam leh a thawdaw kit lam chule a he diak puai. Chang 36. Zia gual chun Lot chanute chun a pau ah kipat in nau a hun vop gel tau a. Chang 37. A upa zawnu chun chapa a hun nei a, a min in Moab a sak in, zia pa chu tulai ah Moab mite hun suanpa hi ahi. Chang 38. A naunu'n le chapa a hun nei in, a min in Ben-ami a sak a, zia pa chu tulai ah Ammon mite hun suanpa hi ahi. Thilsiam Thu bung 20. A thupi: Gerar ah Abraham tawh Sara. Chang 1. Zia kipat chun Abraham chu Negeb lam zuan in a kipêm a, Kadesh leh Sur kikâl in ummun a khual ta'n; tichun, Gerar khua chun a châm ta di a. Chang 2. Abraham in a zi Sara chu, Ka suapinu ahi, a ti'n. Ziaphatchun, Gerar khua hausapa Abimelek in mi a sawl a, Sara chu a va puisak ta'n. Chang 3. Himaleh, Abimelek kiang in a mang lam in Pathian a hung kilâk a, a kiang in, Ngai tia, la numei pui ziak ah hin thi ding la hi tai; ama chu mi zi ahi ta ngal a, a tia. Chang 4. Abimelek in a la luppi nai pua'n; tichun, a kiang in, Lalpa, gitlona neilo hile that tho ding la hi em? Chang 5. A pawsal in ka kiang ah, Ka suapinu ahi, a ti hilo a hem? Ama ngei inle, Ama hi ka suapipa ahi, a ti ngal a. Lungthim diktak pu leh khut thiangtho tak in zia thil hi ka la hi ahi, a ti'n. Chang 6. Pathian in a mang lam ah chun, Ahi, zia hi lungthim diktak pu la bawl ahi ti ka hiai; ken le ka chung ah thil la hi khial ding chu ka hun phal puai. Ziaziakchun ahi, ama la la khoikhâk ka phal lo. Chang 7. Tu'hin mi zi kha pe kit ta'n; a pawsal kha jawlnei ahi ngal in, hun pauchap piak intin, dam mai inla; la piak kit lo leh chu thi ngei ding la hi ti hen, nang tawh la nei zosia na tiang in, a ti tai. Chang 8. Ahi'n, Abimelek chu zingkâl ma tak in a tho a, a suakte zosia a kokhawm a, a het ding un thil umdan chu a gen ta'n; mite chu a lau ma mau a. Chang 9. Chuleh, Abimelek in Abraham a ko a, a kiang in, Ka chung ua la thilbawl hi bangtidan a hem? La chung ah bang bep ka hi khial ah, kei leh ka mipite chung ah hin thilphalo tak la hun tut a hem? Bawl lo ding chi tak ka chung ah la bawl ahi tai, a ti'n. Chang 10. Abimelek in Abraham kiang in, Bang lungthim la nei ah, zia gual thil hi la bawl a hem? a ti kit a. Chang 11. Abraham in, Zia khua hin Pathian launa um pua ngei intin, ka zi ziak ah hin ei that kha nau ti ka lau ziak in ka la gen ahi. Chang 12. Zia lo mawng ah chunle ama hi ka suapinu ahi him a, ka nu chanu hilo maleh ka pa chanu ahi ziak in, tichun, ka zi'n a hung um ta ahi. Chang 13. Chuleh, zia gual hi ahi'n, Pathian in ka pa in ah kipat ei vâkvaisak lai ah kipat khan, a kiang in, Zia hi la hepina ka chung ah la kilatsakna ding chu ahi; i chiana taphot ah, ‘Ka suapipa ahi,’ ei ti pek in, ka ti him ahi, ti'n a dawnhu a. Chang 14. Chutichun, Abimelek in belamte, bawngchalte, suak pawsal leh suak numeite a hun pui a, Abraham a pe sik sek ta'n, a zi Sara chule a pe kit tai. Chang 15. Abimelek in, En tia, ka gam hi la ma'n a kipha diai duai hi; la nopna mun pen pen ah chêng den in, a ti'n. Chang 16. Sara kiang ah chunle, En tia, la suapipa hi dangka thîk sekel 1000 ka pia'n; ngai tia, la kiang ah um zosia lak ah la thiamchanna ding leh mitin mitmu ah demkailo ah la dikna suklatna ding hi'n a, a ti'n. Chang 17. Chun, Pathian kiang in Abraham a pauchap a; chuleh, Pathian in Abimelek tawh, a zi tawh, a suak nungâkte chu a sudam kit a, chate le a hun nei thei kit tau a. Chang 18. Abraham zi Sara ziak ah chun Abimelek inkuante zosia nau nei theina chu Lalpa'n a la khâkbit piak tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.